saya moket na piksa tuy biyak ko sikatita na no agdarigat sikati kaduak agiamanak ti amin nga oras agdaydayawa ken ka Apo Jesus iti puso ken iti biyak ko sikati namnama sikati biyak agdaydayawa ken ka Apo. You are listening to Desi Signatures music. Sikati lawa iti dalang ko no mapukaw sikati manghidalang iti krus simpakitang ti ayat agdale kaken ka Apo Jesus agdaydayawa ken ka Apo Jesus iti puso ken iti biyak ko sikati namnama sikati biyak agdaydayawa ken ka Apo. Aming nga dayaw ken naming nga gloria maiten ken kala eng Apo Dios Agdaydayawa ken ka Apo Jesus iti puso ken iti biyak ko sikati namnama sikati biyak agdaydayawa ken ka Apo agdaydayawa ken ka Apo Jesus iti puso ken iti biyak ko sikati namnama sikati biyak agdaydayawa ken ka Apo agdaydayawa ken ka Apo Jesus iti puso ken iti biyak ko sikati namnama sikati biyak agdaydayawa ken ka Apo agdaydayawa ken